houbung mi ho tunia mun chom chom a divine service hung kaikhom ho jouse Pathen in phatthei naboh hen lang, phat chomcha tunia hin kiman khom diu ahin, phat pat dingin tama phat chomcha hin mang kate. Pakai ngailutna dimset hatchungnung jing Hepa. Tu jingkah phat a nachate ho cholngah ni kahin man nauva lungset nangman neipe uvin lang. Nathu le nala phat chomcha hung kipol nauva hin nangman neipe uvin lang. Pa, kon boina jat chom chom eisuboi thei u toh nangin neichom khan uva neiumpi diuvin tin, nang sah kong kilhan doh na lhacha keima jong kakam le kalei neimangcha a, nathu kaseidoh ding jouse namin loupina hung dingin ka Pakai Jesu Christa min kataove. Amen. Ajou a kasah pen u kipatna la isah uva chu, David lengphung a hung peng vannoi huhhingpu ati na. Aban ding le, ponsia kijil gamu uvin nate, hichu Christa ahi, ti chungchang thu isah u ahi. Ahile tunia kadoh nompi pen chu, Jerusalem a apeng tai tia ni kithang, Bethlehem kho neocha hung peng, gan an konga ponsia hung kijil, naosen peng chu Christa mong mong ahi, ti pa hi tunia phat chomcha hi kaphotchen nom le kahin seidoh nom chu ahi e. Hiche lut masang uvin Gospel lekhabu kisut dan phat chomcha hi neocha chu kaseidoh nom in. John Kipan Thupha lekhabu hi ipi asut ham iti teng le, John in asei nompi pen hi ivet teng le, the divinity of Christ kiti, Christa hi Pathen ahi mong mong e ti hi John in ama Kipan Thupha lekhabu a asut ahi. Ahile Luke hin ipi asei kit nam? Luke kiti hin alekha sutna hi Jesu Christa thulem sei ho, athusim sei ho, asei kit e Luke hin. Hichu ipi ham iti teng le, the wisdom of Christ. Christa chihna, Pathen ahina Christa, Pathen ahina mong mong a chihna pen hi Luke in nasatah a aha seidoh kit e. Kipan Thupha lekhabu ahi. Ahile Mark hin ipi asei kit nam? Ama Gospel Kipan Thupha lekhabu ahi. Christa hi mihem ahina lampang hi aha sei e. Ihet bang uva chu theological dungjui ihet bang uva chu Jesu Christa hi 100% mihem ahin, 100% Pathen ahi kiti ahi. Hia chu Luke in, Mark hin mihem ahina lampang pa hi aha sei ahi. Ahile, tunia kasei nompi pen hi Matthew Gospel a kona Christa thangboi le ahung pen dan thu hi chomkhat kasei nom ahi. Matthew in asei thupi pen hi ipi ham iti teng le, Old Testament prophecy ti taute. Old Testament a kona themgao thu kisei ho a kona hi, ahin vetna, themgao thusei ho ahung guilhun da, ahung guilhunna mong mong a, Bethlehem a peng chu Christa ahi mong mong e ti chu aphotchetna hi Matthew in aha sei e. Na, hia chu Matthew lekhabu hi aha sim leu chun, aboncha Old Testament prophecy tamtah aha sei kimu ahi. Hichu a pat na chu ama hin Old Testament thu kisei ho, themgao thusei ho a pat na hi Bethlehem a peng hi Jesu Christa ahi ti pa chu aphotchet ahi. Hia chun tunia Matthew chungchang hi, Christa hung pen dan ana sei ho ivet diu ahin, amasapen in bung 2na ana che hitiuvin, Pathen thu a ana lut pai hitiuve. Matthew bung 2 chang 1na sim hitiuvin. Hitin asei in, Herod lengpa lai in Judea gam a Bethlehem khopi a Jesu apeng tan ahile, veuvin, ati, chea thusei ho tan ngai tiuvin. Nisolam a konin ahsi lekha them phabep Jerusalem ahung un, ati. Nisolam a konin ahsi lekha them, ati, sopite ho. Hiche iti dan a Matthew in nisolam a kona ahsi lekha them um ham ti pa hi mi tamtah in angaito jing ahi. Amasapen a kahetsah kit nom chu, Matthew lekhabu hi Juda ho dinga Matthew in asut ahi. Oh, Juda ho in Christa mong mong ahi ti ahet thim thim diuva particular ti taute. Adihsah na dinga Juda ho dinga lekhathot asut ahi, Matthew hi. Hia chu amahon apao het thei ding lom pen Old Testament sim ding ahi diu a chu Old Testament kamchang ahin jah ahi. Hia chu nisolam a kona ahsi lekha them atin. Ipi a kona nisolam a kona ahsi lekha them to chu iman cham ti teng le Old Testament prophecy aguilhun dan phabep khat ana ve hitiuvin, amasapen in number 24 verse 17. Ken ama chu kamun, tu pettah vang ahipoi. Keiman ama chu kaven, naicha vang ahipoi. Chea sei ve leu chun, Jacob a konin ahsi khat lamkai intin, Israel a konin lengpinggol khat hung pengdoh inte, ati. Hia chu Jacob a kona ahsi khat ahung umdoh a, ahsi khat ahung umdoh a, hichun Israel a kona lengpinggol khat, Christa vailhinhom ding dan prophecy in kisei pa hi, Matthew in hiche lam hi focus ana bol a, ahin seidoh ahi. Hichu ahi kit in, Micah bung 5 chang 2 a chu hitin sei kit in, Old Testament prophecy a Jesu Christa hung pen ding dan kisei ho akamchang kibang soh kei. Vo Bethlehem Ephrathah, nangma Judah phung sunga neopen nahi, hijongle nanga kona hi, kei dinga Israel sunga vaihom ding khat hung pengdoh ding. Ama chu akipatna patna kona Gollui lai peh a ahitan, um peh ahitan. Ni masa lai, lha masa lai a um jing sa peh ahitai, ati e. Na. Hia chu, Mika themgao in jong ana seidoh chu ipi ham ti ding ahile, Bethlehem Ephrathah, nangma hi mun neocha hijon chun, nangma a kona hi Israel a vaihom khat hung pengdoh ding ahi, ti pa hi Mika themgao jong nasatah a ana phondoh jing khat le ana seidoh jing chu ahi. Hiche keu chu hilouvin, Israel a kona vaihom khat ahung pen ding dan hi Israel chate keu le themgao bouseh ana phondoh keu hilouvin, Gentile ho, namdang mi hon jong ahet diu ahi, ti pa hi Isaiah themgao jong ana sei kit in. Chulai hi hoitah in asei in. Namdang hon jong ahet ding dan asei in. Isaiah bung 60, chang 5, chang 6 na chun simsuh kei hite ve, ana ve uvin lang. Hin sim inge, chuteng nangman ven natin, navah hung kikho ding, ati. Isaiah themgao in asei. Nalungthim a lut jen jen a nakipah ding ahi, ijeh inem itile, twikhanglen neng jeng jong chu nahenga hung kitol a, namtin vaipi houna nahin phah ding ahije. Hichea namtin vaipi hi English pao chu Gentile ati, the Gentile ati. Namdang mi ho na. Gentile houna nahin phah ding, aman tale. Sangongsa hon jam a chun nachop hel ding, Midian gam le Ephah gam a sangongsa le gol ho chun, chule Sheba houna chengse aboncha nangma hi hung lhung ding ahiuve. Amahon sana le gimtoi ahin poh uva, Pathen vahchoina chu ahin phonjal dingu, ati chu. Sana le gimnamtoi ahin poh dingu, aban tah le Pakai vahchoina chu ahin phonjal dingu, ati hi Gentile ho ahin bol diu ahi tia asei e, sopite ho. Hoitah in ve leu chun na. Hia chu Christa hung pen ding dan hi, Israel themgao ho, keu Old Testament prophecy a ana sei keu lou a, namdang mi ho, Gentile mi ho in, sana le gimnamtoi le begol ho ahin poh uva, aban le Pakai vahchoina chu ahin phonjal ding ahi, ti pen hi, kicheh tah a, Matthew in hiche Bible chang prophecy ho a kona ana jildoh a, Israel te het thei ding le, Juda ho het thei ding a, nisolam a kona a sin le kha thim ho hung ding dan pa chu kicheh tah a ana seidoh chu, hilai a kona chu kimu ahi e. Hia chu Matthew in chea kona seidoh nom pen chu ipi ham ti ding ahile, Old Testament themgao ho ana sei jing, ahung peng ding, vaihom ding, Israel a kona lengting gol khat ahung pengdoh ding, Bethlehem Ephrathah muna hung peng ding, ganhing konga hung kijil ding, ponsia hung kijil ding, ahung peng ding pa hi, Messiah chu hi mong mong in, themgao ho ana sei chu hi mong mong e ti pa hi, Matthew in, hiche lai a kamchang a kona hi phondoh nom e. Hiche a kamchang pen chu ipi ham ti ding ahile, nisolam a kona a sin le kha thim ho ahung uve, ati. Ahile, Matthew a chun lehlut kit hite ve. Matthew a seinomna pen chu ipi ham, lai a. Athupi pen chu. Ahile, hiche lai a hung a sin le kha thim ho loi hi, koi hiu vam, ti pen chu athupi pen ahi tua ahi. Ahi, Bethlehem a peng chu Christa ahi, Messiah ahi ti pen chu Old Testament prophecy guilhun a kona kimun. Ahile hichea hung khom, Gentile mi ho, a sin le kha thim ho loi, koi koi hita vam, ti pa chu thudoh len pen khat chu ahi. Hia chu English pao a hiche ho loi hi wise men from the east kiti. Hiche wise men hi English pao a dang khat a chu the Magi kiti. Hiche Magi hi magician ti hung kiseidohna pen ahi. Magi is equal to magician na. Tia kona hung kiseidoh thupi pen chu ahi. Hia chu itai ngaito ding ahile, hiche wise men ho loi hi, miching, solam miching iti ho loi hi, koi hiu vam ti pa hi, mi hon adoh thupi pen chu ahi. Ahile, hiche lai Matthew in, a background hi aha seichen pon. Hijongle Bible thim ho le thusei minthang hon aseinauva kona, hiche a sin le kha thim ho, adinmun u, a background het thei le pen chu ipi ham ti ding ahile, amaho loi hi mi thupi ahiu ahi. High class, English a chun na. Chanvo sang len tah tah nei ho, dinmun len tah tah pu ho ahiu ahi. Aban tah le astrologer jong ahiuve ti chu. A sin lang thim ho na. Astrologer, astronomer vang hilou, astronomer vang hilou, astrologer hiu ahi. Aban tah le thempu chi jong ahiuve ti chu. Priestly class, hiche ho loi ahi. Aban teng le wealthy nation, namtin lah dinga mi hausa penpen a kihe ho jong ahiuve ti chu amaho loi ahi. Aban teng le, amaho loi hi, leng ho dinga thumop thim mi ho ahiuve, ati. Na, mi thupi tah, mi neo meimei hilou ahi amaho loi hi. Hiche ho loi chengse, nisolam a kona hung ahiuve ti. Nisolam kiti hi Bible a kiha man in. Christa, nisolam a kiti teng ahile hin, Pathen hung kondohna lam ngan toh kiseina ngan ahi. Tekah bangin Revelation langa jong Christa hung kondohna ding hi nisolam ngan toh asei jingin. Aban tah le Bible, Old Testament langa jong ivet teng ahile, nisolam a kona hung jouse hi Pathen lama pang ngan toh akisei in. Na, hia chu nisolam kiti hi Pathen mi lam ngan ahi dan kihetna ahi. Hiche a sin le kha thim ho loi hi, mi thupi, thempu chi, aban tah le astrologer kiti ho, aban tah le wealthy nation, wealthy people, na, hati mi hausa len tah tah mi minthang lan ahiuvin. Amaho hi hung kon uve ti chu. Ahile ipi jeh a amaho hi, lai kona amaho aban kasei masanga, mi tamtah ipi jeh a amaho hi mi thum ati jiu ham, ti pa hi hetchet ding dei um in. Amaho hi mi thum vang hi nai sai lou ding ahi, a historical background hoitah a isim teng ahile. Ahile ipi jeh a mi thum ham tia mi tamtah in ahin sei ji teng ahile hin, three wise men, three wise men tia ahin sei lona ji pen u hi, imadang ahipoi. Thilpeh ahin poh pen u khu chi thum ahi. Sana, bego, mol. Hiche jeh a khu three wise men tia ahin sei lou ji. Ahinla Bible hi phatah keicha ivet teng ahile, amaho hi three hi nai sai lou ahi ti hi kicheh tah a kimu thei. Ajeh chu Christa houin peng dinga, lemna dinga ahung nau lampi hi gamsao tah ahi ti chu. Gamsao asao ahin, hia chu gam, scholar ho seina a chu, hapta thum tang hi lut ding ahi ti hi kenga lam jotna ahi. Hichea kona chu houin lem dinga hung ahiuve ti chu. Amaho hi truth seeker, thutah hol jing. Aban tah le Old Testament prophecy sim jing ahiuve ti hi. Ajeh a Bible chang isim ho chu. Asim jing uva, Israel chaten ana sah lou ho. Aban tah le Israel chaten dona sei lou, Old Testament themgao ana sei jing. Vaihom khat peng ding, peng ding tia sei jing u hi. Hichea sei le khat themgao lou hi. Asim, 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 sim jing u ahi ti. Asim jing jeh uva chu tunia hi, hiche tah hol thei dinga hi, amaho hung kondoh u ahi ti. Ahile hung kondoh nau lampi hi, lampi gimnei ahi ti chu mi tamtah in. Gammang lah jong ajot pa ding u, kol, song kol si lah jong ahin jot pa ding u, gucha michom na lah jong ahin jot pa ding u. Na, hiche lai lah pon a hung lut ding, ahin jot pa ding u in, sun ajan a hitia chu hung lut ding u. Potpona van len tah tah hung kitol diu in nalai ati. Amaho hi. Mi hausa ngan, mi thupi ngan ahi jeh uva hi, amaho hin bodyguard jong anei diu ahi ti chu. Servant. Na, amaho noiya natong ding, lhacha le ding, tamtah anei diu ahi ti chu. Hiche loi toh chu hung kilhon uva, Christa houin Bethlehem a peng dinga hi, lem dinga hung kijot ahiuve ti. Hia chu ngaito teng ahile, amaho hi mi thum seh seh hilou ding ahi ti pa hi kicheh tah a kihe thei. Na, hia chu three wise men, mi thum seh seh ahiuve, solam miching mi thum kiti ho loi hi, kihilna dihlou le, tahsanna dihlou ahi ti pa chu, a background le Bible sei dungjuia pat a hi kicheh tah a kimu chu ahi. Three wise men hihen lang le Bible hin seitam lou bia three wise men ati jing ding. Hichu hilou jeh a chu Bible hin jong hi amaho mi jat na sei poi, ahinla wise men from the east ati na. Hichu loi chengse chu, hung uva, hitia chu, Christa houin peng ding kinema anga jing na pau chu, hi mong mong tante tia, solam a pat a hi, ahsi nung chu ahin jui, hiche ahsi chu vantil hi ding ahi na. Ipi jeh a amaho hin, hiche Christa penna pen chu ahin jui thei ham iti teng ahile, hiche phat laitah a hi, thu kithang ahi. Ajeh chu hiche thu kithang chu ipi a kona hung kithang ham iti teng ahile, hiche phat lai hi, Rome te vaihom phat lai hi. Rome te vaihom phat lai hi, lekha jih minthang tah tah, scholar minthang tah tah anei u ahi amaho hi. Tekah a ga het thei ho loi chu, Suetonius kiti scholar minthang tah, aban tah le, Tacitus kiti scholar minthang tah ana um e hiche lai lah hi. Amaho lekha sutna ma chu, Israel a kona hi vaihom khat peng ding, phat chu tulai phat ahitai ti pa hi lekha sutna ma ha sei. Hia chu ahsi lekha them ho loi jong, Bible prophecy jong avet uva, aban tah le hiche a scholar ho loi thusei chu avet kop val hin, o, tu phat vang hi, houin Messiah pen ding phat chu hite hite ti jeh uva hi, hiche phat don tah a hi, iti phat ham vang chu Bible chun sei pon hijongle, hiche akijot phat don tah uva hi, amaho loi kholjin a hung pan u ahi. Hiti chun ahung uvin, phat sot tah a ahin sulut uvin, gammang song kol si lah chu ahin jot lut uvin. Hitia chu hiche solam mi loi hi, Christa houin lem dinga chu hung kijot lut uva, hung u ahi, ati e, sopite ho. Tunia lai muna, ahsi lekha them ho testimony a kona imudoh thei u chu ipi ham iti teng ahile hin, thil tamtah jildoh thei um in amaho a kona hi. Amaho hi Bible sim nom, prophecy ha sim, prophecy student, aban tah le thutah khol jing mi ahiuvin. Akitah nau le, alungthim na jal a hi Pathen in phatthei aboh uva. Hia chu anatoh dungjui diu a chu Pathen vanchihna apeh uva. Houin peng ding pen chu, lhaso lou bia aphat ahun tah amaho hi apuilut ahi ati. Aphat lep lel lou bia, amaho hi, hiche Bethlehem mun chu galhung uva, ahsi lekha them hon, houin chu agalem u ahi. Tunia chu akona chu ipi ham ijil doh thei u ham jong. Eiho jong Christa henga ihung teng uva le hin, ama thu het nomna inei uva, ama thu, ama dinga kitahna inei nom uva, na, ama dinga ipi ham Pakai nalunglam kabol nom e, Pakai nangma ding kipelutna kanei nom e, tia kitah tah Pakai dinga lunggil tah lungtheng tah Pathen angsung ibel teng uva le, Pathen in avanchehna toh eipui jing e ti hi, amaho testimony a kona kimu thei e. Na, hiche thil loupi tah khat chu ahi. Amaho testimony a kona thu poimo tah hetthei khat chu ipi ham ti teng le, seek God's will and He will guide you, ti chu ahi. Pathen lunglam hol in, chuti lang hile, Pathen in nama suhbang ding ahi, ati pa hi, RC lekhathem ho testimony a kona kijil doh thei point hoi tah khat chu ahi. Ajeh chu ahung nau gam hi gamsao tah, kasei bangin, boina lentah ahin palgal tai diu, mi tamtah in ahet ahi. Ahinla hiche chu lunghelou peh a, chunga kona ahsi amu pen u chu ahin jui, ahin jui uvin. Ahung uvin, Bethlehem khopi chu ahung lhung uve ati. Hitia chu houin peng dinga chu amaho hin tahsanna lampi chu ahin jot u ahi ati e sopite ho. Tahsanna lampi chu ahin jot nauva chun, boina lentah man lang, kiretna bei ding dinmun tamtah man lang hijongle, amaho hiche tahsanna lampi chu nasatah in hangsatah in ahin galkai uvin. Christa chu ahung mu thei uve ti pen chu tunia kicheh tah in imu thei u ahi. Hichun tuni eiho jong, i lhagao hinkho dinmun phatah kei chan kilhat chen hitiuvin. Tunia hi Christa imuna diu, Christa lam ijotna diuva, ama muna ding tahsan lampi ijotnauva hi, eisudong ding le eisuboi thei diu thil tamtah, lhepna tamtah um mai thei. Hijongle kalsong tuntun hitiuvin hile hen. Tunia hi ahsi lekha them ho banga hi, Pathen in imau asuhbang e ti kaseidoh nom e. Na. Bible chang phabep gave tadi hitiuvin. Psalm 32 verse 8 na chu gave hitiuvin. Tunia hi, namalam hinkho din nalungdong am? Tunia hi na inchenna dinga nakhosah dinga nalungdong am? Ahilouleh, na hinkho ipi, khovei le ipi kabol ding ham? Ahilouleh, kamalam hinkho ipi ti kakisem tup ma, ipi ti ma kasot ding ham? Lhepna kamasanga hung lhung ho ipi ti kakimaitopi thei ding ham? Ti pa hi tunia thulhuh simna nasatah in nalungdong mai thei sopite ho. Hijongle Pathen in ipi asei em hi, Psalm number 32 chang 8 na hitin asei in. Hitin Pathen in eiseipeh u ahi. Ken nachena ding lampi kahilchan a kaseipeh ding nahin, kabep lhih jinga thu kamop jing ding nahi, ati. Pathen phattheiboh peh u hen lang. Aban le chang 9 na chu ipi asei kit na. Hetna beiya sakol le, sakol kol tobang in umdan, kamdan le thikol bupeh lou bang in ngol hih in. Ajona le hichan genthei neose chun nahin neilut jing ding ahi e, ati sopite ho. Tunia van Pathen in eiho chunga kitepna chu ipi ham? Namalam hinkho ding keiman kahilchan ding kapui jing ding nahi, ati. Lungdong hih in, lungkham hih in. Na. Itobang dinmun nakimaitopi ding hen lang, namasanga hahsatna le, kolsil a, songsil a, napalna ding, lhepna tamtah dinmun nadoh ding hijongle chun, keiman tunia, nachena ding mun jousea keiman lam kahil ding nahi, ati. Pathen phattheiboh peh u hen. Na, nasatah tunia hiche lampi chu, tahsanna lampi chu jot ding uva le, Pathen in lam eihil jing diu ahi ti hi iseidoh nom ahi. Hia chu chea kona ijildoh thei chu lesson ni khat kaseidoh nom chu ipi ham ti ding ahile, Matthew in asei nom thupi pen chu ipi ham? Old Testament prophecy a kona hi Christa, naosen hung peng chu Messiah, Christa ahi mong mong e ti pen chu aphotchen ahi. Anina, Pathen in ahsi lekha them ho chu alamhil in amapui e ti pa chu ijildoh u ahi na. Alampiu jotna mun u chu man tamtah, phat chot tah lut mai thei, phat hahsa tah lut mai thei, thina manna tamtah phat lut mai thei, alampi jotna diu mun chu. Hichu hihen lang hijongle, amaho le amaho kipumpi dohna, self sacrifice aneina jal uva, atoh gao chu ipi ham ti ding ahile, hinkho kikhelna lentah lhung ahi na. Ahile, Matthew bung 2, chang 1 na chun chejom kit leu hen, hitin asei in ahi, Matthew in asun jom kit in. Matthew in asei jomna chun hitin asei nalai in. Hiche ahsi lekha them ho loi hi, amasapen a hoilai in jot uvem? Sulom a kona ahsi lekha them ho ahung uvin, Jerusalem ahung uve, ati, Jerusalem. Jesu Christa penna chu hoilai ham? Bethlehem ahi. Ahivanga chu amaho loi hi amasapen a Bethlehem ajon pai pouvin, Jerusalem hung lut masapen ahi. Na, Jerusalem ahung lut masapen in, Juda lengpa peng in ama chu hoilam ham ahung ti uve ti chu Juda ho koma ahin. Amaho loi chu Gentile mi ahiu ahi. Pathen nam le mi jong hilou ahi, hiche ahsi lekha them ho loi hi. Ahinla, apot pot nau van sangong sao tamtah, sakol tamtah toh Jerusalem khopi hung lhung uva, ahung lutna mun uva hi, Juda te akineppi pen u, Bible them ho, scholar them ho, danthu them ho umna mun Jerusalem khopi a chu ahung lut uva, Juda te lengpa chu apeng tai, amun hoilai ham ati uva le, asunga, ahe ding penpen ho loi, scholar them tete ho loi chun, imacha ahet pha talou e sopite ho. Alungdong tauve ti chu. Na, hoilai a peng ham ti pa chu ahet pha tapouve ti chu. Jerusalem a pat a Bethlehem hi 6 mile bep ahi. Mile 6 tabang vel a kigamla ahi. Naicha ahi. Van loupina jouse vah gam ta, ahsi jong vah gam ta van chunga. Ahsi jong vah gam a, namdang chidang namdang te hon jong van loupina mu uva ahin juilut gam tau. Ahivanga, ahung penna ding anam mite pentah chu, ana kisa nailou u ahi. Na, ana pha tapouvin, Jerusalem a chun, amo jeng jung in hiti chun ana um nalai uvin ahi. Na, tuna hi Jews te tabang, Jerusalem mite tabang ahi, eiho jong huhhing pumpi nikho hi, eiho kigong loi um kha thei sopite ho. I lungsung uva Christa hi teng nom jing ahi. I lungsung uva Christa in lhatdamna natoh nom jing ahi. Ahinla tuna hi nang le kei, hiche lhatdamna natoh na le Christa hung penna ding mun pen tuna nang le kei, Juda ho banga hi mun i ot kha lou mai thei na. Hichun tunin hoitah in hiche thu hi kigel them iti ve ti kasei doh nom e. Tuna hi Seventh Day Adventist Church in i lhahsamna pipen u chu kigot louna hung hi ding ahi ti. Seventh Day Adventist Church hi Pathen in ima jouse ape tan, Pathen thu a hinna thei le kipan thei kulimsel in Pathen in eipe tauvin. Na, kigotna ding dan jouse lam eihil tauvin. Aban tah le, imakho uva lampi khu mu thei ding Pathen vah jouse jong eipe tauvin. Na, imasang a ilungkham louna diu thil tamtah jong eipe tauvin. Van loupina ho gei in Pathen in thil tamtah eimusah tauvin ahi. Ahinla tunia hi, hiti ho jouse Christa nel mu lou dinga nasutang thei dinmun bouseh chu nangma bouseh nahi ding, thil dang umlou ding sopite ho. Hijeh chun kigo lou a i um kha diu pa hi a danger pen chu ahi na. I kigot lou teng ahile, tuna i het phah lou, tuna i het phah lou, namdang chidang namdang mi ho, i nuisat pen le i vetda pen mi ho chu Christan alhan joh le akou joh pen chu ahi kha thei na. Hichu tunia church in i ngaito diu thupi pen khat chu ahi e ti pa chu life lesson a kona hi nasatah a i jil doh thei chu ahi e. Chang 6na chu, Vo Bethlehem Judea gam, Juda vaipote lah a nangma iti nama jong le aneo pen nahipoi, ijeh inem itile, nalah uva kona vaipo khat kamite Israel ching ding chu apengdoh ding ahi tin, themgao sea kon akisun e, atiuve, ati. Prophecy guilhun dan chu hiche a sei lekha them hon Juda ho chu alehil kit ahi. Themgao thuseina a konin akisun e, atiu ahi. Ati a, hitia chu ahil val in Juda ho chu jum kisa uva, amaho chu hiche pom nom lou ahi. Hiche phat chun ipi ti tam, chang 7 na chun chu kile. Jewish ho ahin lai tah chun, jum akisa uvin, amaho chu hiche don in sei nei pouvin ahile. Hiche lai a chun, Leng Herod kiti pa hin, amaho loi hi, ahin suboi tai ati. Hiche ahin suboi dan chu itobang ham ati ding ahile, chang 7 na chun ve leu chun. Chuin Herod in ahsi lekha them ho chu guhthim in akouvin ati ta chu. Guhthim in akouvin, ahsi sophat chu kichen tah in ahedoh, guhthim in akouvin, ahsi sophat chu kichen tah in ahedoh in. Chuin amaho chu Bethlehem a asolin, cheuvin lang, naosen chungchang kidol chu chentah in gadong uvin. Chule namudoh tengle keima jong kachea chibai kaboh theina dingin thu neihin pohpeh uvin, atia, Leng Herod in amaho loi chu guhthim thu ahil ahitai na. Jerusalem le Bethlehem khopia chu huhhingpu peng tai ti kithang ahi. Kithang jeng jong jin. Chuphat a chu, akithan lheh vanga chu, Jews hon kigotna imacha nei talou. Chule ahsi lekha them ho, Gentile ho loi in, huhhingpu hung peng tai tia ahil teng jong chu, hiche thu ngai ding pen chu, jumna lah uva, donna sei lou jeh uva chu. Leng Herod in ipi sei tan, ken jong ama chu, huhhingpu chu kalem nom e tia hi, amaho chu thupehna anei. Hiche lai hi, duha thutah, lhepna dimset um hi, hiche kah lai hi. Ajeh chu Herod chanchin lai themcha kasei nom in. Herod kiti pa hi mi chalak, aban tah le, ginmona hat mi ahi ti, a background story hi. Herod kiti pa hi mi gilou, aban tah le tolthat hat jong ahi. Hiche ahsi lekha them ho loi koma, huhhingpu Bethlehem a peng tai tia, nagamu tengle neihung seipeh un ti pen ahet nom ahipoi. Ahinla alungthim a hi, Jesu Christa chu atha nomna ahi. Na, hiche atha nom pa chu itobanga kilang ham ti teng ahile, ama hinkho tamtah hi thusim aumin, Herod chanchin hi. Ama hi ipi ham ti teng ahile, Edomite mi, Edomite mi ho chu, Herod kiti pa hi. Ajinu min hi Mariamne kiti. Ama teni akichen lhonna hi, ajinu hi phat khat hi ahung melhoi cheh cheh in, ahung loupi cheh cheh in ajinu hi. Ama sang vai ahung them e ti chu. Hijeh chun ama sanga len ding khat hi aum popo le, hiche Leng Herod hin asuhbei pei pei. Hijeh chun ama jinu ngeitah chu ama sanga ahung minthan phat, ahung minthan phat in, hiche Leng Herod hi alunghang behseh in, guhthim in plan asem in, na, ajinu Mariamne hi telhoi tah hi ana tha ahi ti. Ajinu tha jou jou in acha mi thum aum kit in, pasal thum. Hiche pasal thum ho loi hi ahung khangtou tou kit uvin, vai ho ahung them cheh cheh uve ti. Vai ho ahung them cheh cheh uvin, ama sanga ahung minthang kit tauve ti chu. Ahung minthang kit phat in Herod kiti pa hi alung na behseh kit in, acha mi thum chang sese athat kit e ti. Kidang tah ahi na. Acha mi thum atha kit na, ama sanga vaihom ding khel a hung len ding phat phat ajah le hin, Herod in gangchal a athadoh pei pei hi. Hia chu ama hin kum 20 val sung, ti tau ding chi, Christa phat lai a Herod kiti pa hi, kum 20 val sung Juda gam a vai le pu. Na, hichan gei chu than nei. Ahile hitobang gilou pa chu ipi ni tiam phat chomkhat sung hi. Ama hi, ahung che, hung che na hile, avangse in. Pathen taitom hat ahi jeh chun ipi tia. Ama thi dan hi thi dan gimnei tah hung thi e sopite ho. Christa ni dou jeh le, a insung mite chunga suhset jal le, anam mite chunga suhsetna jal in, gal gimnei tah hung hi. Ahivang chu kala kasei nom kit khat chu, mi gilou tah, mi suhset tah ima, ama in phatna lentah khat jong nei e kiti Herod hin. Jerusalem a Pathen houbung ni kisah lai ahi, kum 20 sung ni sao hi, athah pen pa hi. Hiche jong hi, leng Herod nasatah in kithopi ahi ti. Aban tah le Jerusalem a hi khatvei, kel ni lha in, hiche kel ni lha sung jong hi ama in, Israel chate neh le chah ni pe ti kit in. Na, hichan gei phatna neocha cha ni nei thou hi, ahinkhoa hi. Ahile atamjo vang hi tolthana le suhsetna ngah hinkho ni man e, ti pa chu leng Herod hinkhoa kona kimu. Agillouna jeh le achonsetna jal jeh in Pathen achunga thu tan in, athi a hi agimnei mama jing in. Ipi ti thi ham ti ding a le hin. Tulai medical research ho, a latest pen ho aseina uva chun, Herod thi dan hi anung khol, nung khol uva le hin. Hiti chin hi akhol doh uvin. Athi dan chu ipi ham. Number one, kidney cancer anei na. Chronic disease, chronic kidney disease ati hin. Itobang ham kahe pon, ahinla hiche hi na kikhat tah khat ahi. A kidney mon na, hitia chu, um ahi akal ho hi. Aban tah chu, number one hin, anina, anatna pi pen khat chu ipi ham. Pasal hina, apasal hina pa hi na. Hiche pen a hi, than acheng e ti chu. Adammo lai hi. Than in ane ti. Kidang tah ahi chu. Hichan gei chu thi gimnei a thi e leng Herod hi. Athi dan hi thi hoilou beh na. Hia chu Bible in ipi asei a. Igitlou le gitlou ga neh ding, iphat le phat ga neh ding. Ti chu Bible in eihil jing nau hilou na. Hiche tobang chu leng Herod jong ama hinkhoa hi tu e sopite ho. Tun jong kikhol hih tiuvin. Eiho jong ihinkho uva hi, leng Herod tobang hina hi, neocha cha inei diu tahsan um ahi. Na. Leng Herod tobang hina neocha cha inei diu tahsan um e sopite ho. Kiletsahna, vaihom nomna, alen pen hi nomna, hinkho hi inei jing diu katahsan in ahi. Na. Hitiho jouse inei teng uva hin, mi hina jal a isem phat theilou thil tamtah um ahi. Leng Herod in toltha nomna lungchang anei a, ama sanga lenjo um phat bang ahile, avet theilou, adou theilou bang ahi, tuna hi, eiho la isanga, vaihom them ding khat, isanga lalna ding khat, isanga, bolthei diu khat, mi imu teng le, kiletsahna le, themmona lungchang kipu a, mi hi kivet nomlou thil tamtah hinkho inei nau jong tamtah um ding sopite ho. Hiche jouse tunia huhhingpu pen nikho iti neuva, Christa hung penna phat sunga leng Herod umchan pa hi inei khah uva le, tunia ihinkho uva ithih ngim mong ding ahi ti kaseidoh nom na. Itobang a ithih ngim diu ham. Mihem thilbol theina vang thil hahsa ahi hiche hi. Leng Herod tobang hinkho kiti le character kiti inei teng uva, ibol diu thupi pen chu imadang hipoi sopite ho. Dilsu puma Pakai angsung vel uva. Hepa, kineosahna le, na, kineosahna le, lungthenna vaipo theina dingin, lungset in, nei sunem in, nei sunem in, tia Pathen koma panpina ithum tilou thil dang ibol thei umpoi ti pa chu kaseidoh nom na. Hichun nasatah in pan la hite uve ti hi, leng Herod thusim a kona testimony chanchin tah ijildoh thei u sopite ho. Hia chu Jesu Christa pen chungchang a hi, lemdan jat thum um ahi. Akhatna chu, lemdan jat thum chu, Jews ho tobanga, Jesu huhhingpu pen dan hi, Jews ho banga ilem thei u ahi. Jews ho banga kigottomna neilou, lungsunga kigotna neilou, na. Lungsunga phat kipelou, Messiah hung pen ding dan, kalungsunga Christa pen ding dan, tia munpeh louna mang, munpeh louna tobanga hi, tuna kigotna, kigottomna imacha neilou banga hi, huhhingpu in ilem kha thei lungsunga hi. Abana Herod tobanga hi huhhingpu ilem kha thei kit ahi. Herod tobanga engsetna adin, gitlouna adin, tultha nomna adin, na, vaihom nopna adin, kiletsahna adin ma hi huhhingpu in ilem kha thei lungsung uva hi. Hitiho jouse hi, tuna ithih mang diu ahi. Amavang, avangpha pen le, anunnom pen chu, asi le kathem ho banga, huhhingpu lem ho jouse tunia anunnom ahi. Na, asi le kathem ho chu ipi ti lem u ham huhhingpu hi. Na, lungthengsel le, kitah tah le, kineosah tah le, ahina jouseu kipethengsel puma Christa leng u ahi sopite ho. Kiletsahna himhim anei pouvin ahi. Kiletsah kiti leng Herod sanga moloi kiletsah thei. Mi thupi, miching, milal ahiu ahi. Amo phat lai amo toh miching hi kikhah ahi. Hia chu kiletsah thei mama ahi. Ahile hiche kiletsah thei tah, milen milal ho loi chu kinemsah tah in ahung uvin. Sana bego mol le khol gamla tah konin, apohpohna van ho toh ahung khauvin, huhhingpu lem dingin kinemsah tah in ahung uvin. Ahung mo mo chun ipi ham abol u chu, dilsu in naosen leng jeng thu chu ahung bohkhup in ahi. Amen. Tunia hi, ahsi le khathem ho banga hi, huhhingpu ilem diu ahi, ikikhut soh kei diu ti kasei doh nom ahi. Ahile ahung lem tauvin ahile ipi ti ta, athil u, ahin po u chu ipi ipi ham gave tiuvin. Chang 11 na chun. Hiche kasei nom chang 10 na pat chun gasim leu. Ahsi chu amu phat in athao nom in, hapan kipah uve ti. Phat chomkhat Juda ho lah a thu ahil lai uva, huhhingpu Bethlehem a peng tai, Bethlehem a peng tai, tia Old Testament prophecy ho sei uva, ahil lai tah uva hi. Juda ho jum kisa uva ngainom lou hi. Chulai tah chu ahsi chomkhat mang ahi. Ahinla ahsi chomkhat aman jou uva hi, abeidong tauvin, alungdong lai tah uva hi, hoilam isuh diu tam ati lai tah uva hi, phat chomkhat jou a, van Pathen in ahsi chu ahin kilahsah kit tan ahi. Amen. Ahsi chu ahin kilahsah kit tan ahile, nasatah in hapan kipah tauve ti. Chung le noiya, athong jeh chun hapan kipah tauvin, ahsi chu ahin jui pan kit tauve ti. Hiche ahsi hi, Desire of Ages a Ellen White seina chun, ahsi hi poi, vantil ahi ti. Amen. Hia chu, ichena tin u, Pathen chate ilamkai na, nitin hinkho iman nau, lam ijotna jouse uva hi, Pakai in avantil eisolpeh jing uve ti hi tahsan diu ahi sopite ho. Sam 91 sung sim leu chun, Pathen nachena lam lou navantil nasolpeh in tin ati. Hiche chu, ahsi le khathem hon, mitchang a mu thei ngei lai, hiche tobang hi testimony experience atu u ahi. Achena kham bep diu, alhunna ding kham bep uva hi, Pathen in vah apeh ahi mo lou ahi. Tunia tahsan lampi jot teng uva le khatvei teng le lungdonna tamtah ito mai thei u sopite ho na. Khatvei teng le hoilam kasuh ding tam iti mai thei u. Kum kile ipi ti hinkho kamanna, kaji kachate toh ipi ti neh le chah kahol a, kachate lah ding, hoiya school kakeisah ding ham ti mi tamtah ilungdong mai thei u sopite ho. Hijongle tunia Bible in chea kona, ahsi le khathem ho testimony a kona seidoh nom chu ipi ham ti teng le, Pathen nakalsonna ding chanchan a dingin, jing le thai a ding jong hipon, tua phat a nakalsonna ding chanchan in, nangma hinkho mankhop ding kham in Pathen vah nape jing e ti pa hilai kona kimu thei. Itahsan jing ding kaseidoh nom in ahi. Khatvei, MBS school a konin kahung in. MBS school a konin kahung in ahile, ka bike khu a light hung se, jan ahitan. Kalungdong mama jing in. Bike, a light chu ase ngai ngai le, light chan chu kang kang a 20 speed ham khat a kahung tol hung ding ahi. Ahi chu khu kimu lou ta chu jing cheh ahi. Khu thim cheh ahi. Lampi jong nom kit lou nai, bou leng hung ding na. Ivangse le phai le a chu kithei na thei nalai. Kalungkham mama jing in. Iti dan ahi tu ta light se kati. Ahinla, kalungthim a chun taona kanei, Pakai damsel in neilhunsan ti chu katao jing e. Bike katol ding cheng le taona kaman e. Chineu chun taona kanei mang in. Ipi ti ta, phat na kahung lhai le, kahung lhai le, muthim deh tu chu kahung lhai le le. Ka gari chu khatvei hung kitat in ahile, a light chu hung vah chu. A light chu hung vah e. Ahung vah chu kipa dan dan chu, kamasang kamu jing e. Ahinla hiche kamasang kamuna pen chu, ichan geiya vah ham. Churachandpur chun akhol hung lih lou hiche lai vang chun na. Hiche lai vang chun akhol hung pen chu ipi ham. Hilai pat a meter 20 30 chan vel chu hiche lai chun akhol jou a. Hiche hung lih a chu gari kitol a, imasang dungjui tah chu light kitol a. Ichena ding mun kihung thei sopite ho. Hiche ma chu tunia hi Pathen in ilampiu, ichena ding, ijotna ding mun chan hi. Amasang imu pha lou ding chan nge Pathen in imacha eihetsah pouvin. Ahinla, imu pha chan chan vang e Pathen in vah eipe lhingset uve ti hi kaseidoh nom jing na. Hiche nia chu Pathen in na atoh jing a eipui jing diu ahi ti hi tunia hi tahsan a dihtah inei diuvin ikitem nom jing ahi. Hia chu hiche ahsi le khathem ho jong, ahsi chu imu tauvin, kipah kit tauvin, Bethlehem khopi chu hung tauve ti. Bethlehem khopi chu hung lhung uvin, hia chu gan ankong a naosen kijil, ponsil a, ponsil a kijil ati, eipao lasahna chun. Hiche labu a chun na, ponsil a kijil ati. Ponsil a kijil mong hinam ti pa vang hi, koima chan kihe pon ahi. Ahinla hiche la kamchang hi ti het diu. Oh. Poi, Jeila hiche. Jeila hi a chu, Jeila kiti hi min asut ding a le, min angainom thei pen ding. Mi lung la thei pen ding a hi Jeila kiti kijih e. Hiche tobang a chu, ponsil a kijil naosen kiti e. Hiche lai mun a chu ahung lhung tauvin ahile, amahon abol masat pen chu ipi ham, amasapen tah in, naosen leng jeng soh anga chun, kineosah tah in, dilsuh in, athilpeh kipaman jouse ahin suhlah tauve ti. Amen. Ahin suhlah u chu ipi ham, akhatna, chang 11na chun, chuin amaho insunga alut un, ahile naosen chu anu Mariam toh amu tauvin ahile, abohkhuh in ama chu chibai aboh tauvin ahi. Chuin athil boncha u asuhlha uvin, kipaman in, ipi tia, sana, begomor, myrrh ati, na, hepa chu myrrh ati, myrrh, ama chu ape tauvin ahi. Na, hiche athilpeh u hi salvation message toh kikimsel e sopite ho. Huhhingna thu toh aboncha bukimsel e, huhhingna thu. Sana begomor a hi huhhingna thu kimsel ahi. Hiche thilpeh kimsel hi huhhingpu ahin pe, ahin choipeh u ahi. Hiche athilpeh jouse a mo le mo jouse a pumpi uva it bei kei le, dalhah bei kei a mo jouse kipe kimsel u ahi. Ti hi Christa angsunga hi. Sana kiti hin ipi vetsah ham, hiche athilpeh u sana hi. Sana kiti hi Solomon khanglai jong ihet tauve. Solomon khanglai a sana hi athukpi pen a ki. Sheba lengnu hung a chun Solomon a dingin sana shekel 666 ahin pui ti. Na. Dimset ahin pui, sana dimset ahin pui, ati. Chule, Bible a leng thusim tamtah chu kivet ding ahile, sana toh kilheh dan u, sana a kivei dan u. Aban tah le Babylon gam leng loupi pen tah chu vetsahna u sana kiti kah ahi. Sana kiti hi alu pen, thilpeh chungnung pen a ki ahi. Hichun ipi vetsah ham ti ding ahile, thilpeh manlu penpen a Christa angsunga hi amaho loi kipeh ahiuve. Chule athilpeh vetsah chu Christa hi alen pen, aleng pen, hatchungnung Pathen, Pathen jouse Pathen, leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai ahi ti chu hiche sana in avetsah ahi. Na. Hia chu huhhingpu hi aneo them ahipoi, hiche Bethlehem naosen a hung pi, Juda hon nasa hihen lang, Jerusalem miten i-in sa hijongleu, tunia ase le khathem, ahetthem ho chengse, huhhingpu chu Pakai jouse Pakai ahi, leng ho jouse leng ahi, ti hi asana hin choi uva kona chu avetsah ahi. Amen. Anina, ipi ham, achoi kit u chu, sana, bego, myrrh, ati, bego, ati. Bego hi English pao chun frankincense ati na. Hiche koi a jah jeh ham ti ding ahile hiche bego hi hoiya kijang jeh ham? Old Testament thusim lang chu ivet na le hin, houbuh a thempu hon ajah jeh in. Houbuh chu ihe uvin, muntheng le muntheng chungnung a kikhen ahi. Hiche muntheng le muntheng chungnung kikah a hi gimnamtui hal namna aum e. Hiche lai gimnamtui hal namna mun a hi bego gimnamtui kiti kihal ji. Hiche mun a hi thempu hon ajah ji. Na, hiche bego namtui tah ahi. Ipi jeh a hiche bego chu huhhingpu thilpeh dinga chu ahin peh u ham, ahin choipeh u ham ti ding ahile hin, huhhingpu hi thempu chungnung pen ahi dan avetsahna ahi sopite ho. Nang le kei, chonset a thi ding tahsa, van le lei kicham thei talou pen chu, kichamna sem dinga thempu chungnung pen ahi ti pa hi, ase le khathem hon athilpeh nauva kona hi avetsah ahi. Hiche athilpeh nauva kona hi huhhingpu thilpeh ahi dan, huhhingpu hi thempu chungnung ahina jal a hi, van le lei kicham thei lou pen chu tuna hi, van le lei kichamna inei thei dan ahi. Amen. Na, hiche kichamna pen chu, ase le khathem hon ahetthem mama jeh uva chu, athilpeh uva kona hi aphon u ahi ti pa chu kicheh tah a kimu ahi. Ahile achaina thilpeh pen chu ipi ham? Myrrh ati. Sana bego myrrh, na, ti mai pa chun. Hiche myrrh hi ipi ham ti kit ding ahile hin, Pakai, nang hi kathil nei pumpi jouse nahi tai, atia kipeh lhah nau. Lord, you are all my material possession, ati nau. Boncha a it bei kei, ahinkho a it bei kei, ima jouse. Na, abang khai umlou bia Pathen angsunga akipeh lhah nau vetsahna ahi. Milen milal ahiuvin, nei le gou tamtah nei uvin, sum le pai jong kivat lou ahiuve sopite ho. Anei keu jouse chu, Pakai nanga ahi soh kei. Aboncha nanga ahi, nang hi peh dinga lom nahi, achang dinga lom nahi. Nang hi keiho dinga it neilou bia hung kipedoh pa chu nahi, ati vetsahna dinga myrrh hi apeh u ahi, myrrh hi. Ahi chu Christa chu ipi ham? Mihemte huhdohna dinga ama hin it imacha neipon ahi sopite ho. Van Pathen in thil goulu pen anei chu imadang a hipon, Pathen chapa jang khat jeh chu van Pathen a dinga goulu pen ahi ti lou. Na, Bible chun Pathen chapa a-it pen chu hiche. Van le lei kilolna, van le lei kicham thei talou dinmun a, lhatdohna dinga imacha lhing jou talou. Van le lei kicham thei talou, lhatdohna dinga imacha lhing jou um talou lah a, alhing jou tasun pen chu Pathen chapa changkhat soh cheh chu ahi. Hiche pen chu, Pa Pathen in achapa changkhat aneisun pen chu, lei le van kichamna dinga ahin sol a, athilkou aneisun pen, a-it pen le amanlu pen chu, mihemte dinga ahin pe e. Na. Hiche mol chun avetsah ahi. Amol loi kipehdoh nahi. Pakai, nang hi kipedoh Pathen chu nahi. It neilou beh kei a, bangkhai beh kei a hung kipedoh lengpa chu nahi. Na, mihemte chonsetna lhatdoh dinga, it neilou beh a, athisan chan kei le ahinna chan gei a hung tohdoh Pathen chu nangma nahi. Atia, mol apeh nauva kona hi, amaho hin avetsah u ahi. Hoipu ilimna diuva hi, itobanga kigotna inei uvam? Juda ho banga kigotna inei kha uvam? Juda ho banga kiman lou a ium kha uvam? Leng Herod banga lung engsetna le engkhanna le susetna idim kha uvam? Na, tunia hiti ho jouse chu Pakai in khatcha adei pon. Adei thupi pen chu kinemsah tah le kineosah tah a, ahinna pumpi le itna bei kei a, Pakai angsunga kipehdohna jouse nei puma, ama lim ho jouse tunia huhhingpu in asan ahi ti pa chu, chulai a sin le khat hi mo testimony a kona hi kicheh tah a kimu thei khat chu ahi na. Hichun tunin kigong hiti me eiho jong ilungthim sung cheh uva hin pan la hite uve ti kasei doh nom ahi. Mi tamtah in hiche Christmas chungchang ahung lhun teng le hin, nasatah in ngaidan jat chom chom anei. Adei imacha Bible in asei pon ahi. Apen dan jong phalbi lai hilou dan kicheh tah in Bible a kon kimun ahi. Na, Bible in asei thupi pen chu Christa penna ding hoitah a kisei ahile, John Baptist pen jou, lha thum jou vel a peng ahi. Jesu Christa ahi. Achuti ahile chun, John Baptist pen phat hi trumpet kut lai ahi, hichu February lha vel hung hi ti. February lha vel hung hi ahile chun, na, Jesu Christa penna chu May lha ham, June lha ham, ti ho vel hung hi ti. Hiche ho lah tobang hung hi ti. Hiche ama pen phat lai hi, kelngoi ching hon, kelngoi chin lai u ahi. Na. Kelngoi ching hon, kelngoi chin lai u ahi, hiche dap lai phat mong mong hilou ahi, sopite ho. Jews te chonna dungjui le Jews te tradition ni ahi ti ham. Winter season phat leng koimacha kelngoi ching um ngailou ahi, sopite ho. Koimacha gamla a kelngoi hal um ngailou ahi. Na. Hiche phat laitah a hi, kelngoi ching hon, kelngoi chin phat laitah chu sat lai ahi ti. Achuti ahile chun, hiche phat laitah chu Christa hi peng tina ahi. Na. Iti phat a date vang chu Bible in asei chen pon ahi. Ahinla phalbi lai hilou dan chu kicheh tah a kinei. Ahile ipi jeh a 25th December kiti ho hung peng doh ham? Ipi jeh a December 25 le phalbi lai ti ho hung peng doh ham iti teng le, aboncha hiche ho hi Revelation bung 13 na kisei, sahem masapa, twi a kona hung pengdoh, twi a kona hung pengdoh, sahem masapa. Babylon hina nei, Medo-Persia te hina nei, Greek te hina nei, Rome te hina nei a pat a hung kiphutdoh sakhu thupi pen itiu, Catholic Church itiu, Roman Catholic Church itiu, Papacy kiti, Catholic Church kiseina a kona prophecy in asei guilhung pen Revelation 13 na sahem masapa in, imi jouse ahin phutdohna kona hi, hiche false teaching ti taute, kihilna dihlou thil tamtah ho hi hung pengdoh Christian ten tradition a hung kineina tamtah kimu na. Hiche ho jouse chu tunia hi, thutah hete nang le kei hon, Asia le khat hi mo banga hi, mihemte chondan thupi tahtah jeh le, leiset golnop jat chom chom a lim hilouvin, ilungthim uva, genthei hesohna tamtah le, inkho pumpiu kipina puma, Asia le khat hi mo Christa lim dinga hi, Pathen tunia nang le kei kou hi ti kasei lou na. Hichun nasatah in Pakai angsunga kilhandoh hitiuvin. Pakai, December 25 vang chun nangma napeng poi, ti hi itao nau hi jing ahi. Hinla vannoi pumpin, nangma penna dan khat na, golnop le hinkho nom khat na man tah jeh chun, tunia Seventh Day Adventist nachate thutah eihon jong, nangma pen ni ahi, nangma pen ni dan tobanga mi tamtah agel nikho hi, napen dan thutah thoh nom thei dingin, neisem in tia hi Pathen koma hi, taona iman jing thei ngai na. Hichu hi jing ngai. Hia chu hiche opportunity ho kila, tu phat dinmun, tu Christmas Eve dinmun ho ahi, hiche thupha ho kiphongdoh a, mi ho koma hi, hiti joh ahi, hiti joh ahi, khati joh ahi tia hi, Christmas chanchin le, huhhingpu pen dan, kipan thupha ho joh hi, mi hil them na. Hia chu tunia hi, mi tamtah Christmas man dan hi, Jews tobang ana man ahi. Tulai hi. Jews te tobanga Christmas aman ahi. Asia le khat hi mo Jerusalem khopi hung lut lai chun Jews te ho loi chu, alim ding vang kigo pouve. Ahinla huhhingpu Messiah hung peng ding ahi tia kigo jing u ahi amaho loi hi. Itobang kigo uvem? Numei ho kisil theng uvin, amel hoi hoi kilhengdoh uvin, ahaosa sa ho akilhengdoh uvin, ahaosa ho jousen a-in hung kisoh theng uvin. Leng ho jong aleng dinmun chu akisuhtheng uvin. Na, golnop tah hita chu, Jerusalem khopi a hita chu, kikhutna nei u ahi. Ahinla kikhutnau chu tahsa lam jeng a kigong ahi sopite ho. Lungsunga koimacha kigong pon ahi. Hiche tobang chan a chu tulai Christmas season iti uva jong mi tamtah tahsa lam ngaichatna jeng a Christmas lim hi kigo ahi. Lungsunga ahsi le khathem uva kigo koima um pon ahi na. Hichu nang le kei dinga ikikhut ngai tuni ahi. Mi tamtah in golnop amang in ahi. Na. Hitin carol kibol in, lampi dunga akilhai leng in, olkha khat akipeng in, yo, yo, tin mi tamtah peng in, na, asam jal jeng in. Hiche ho jouse ngaito teng le hin, leiset mihem hina hi, hiche ho hi khat um ahi. Na, amel hoi hoi a kisem uva, a-ol a in kisuhtheng uva, nehtui dontui ho kisem tup uva, Messiah kei insung hung peng ding, kei insung hung peng ding, tia kikhutna nei u chu mihem ho gelna thanop um tah ahi. Ahinla hiche tobang kikhutna chu Pakai in asang poi ti tunia kicheh tah a mu thei. Na. Kicheh tah a Christan lungsunga penna dinga asan thei pen chu ipi ham ti teng le hin, mi bangin decoration bol pou hite uve. Mi bangin pamlang ahsi khai pou hite uve. Mi bangin Christmas dah khen pou hite uve. Mi bangin lampi dung le lamvai dunga carol che pou hite uve. Na, hiche ho tobang chun kikhutna nei hih jongleng, tunia ilungsunga Christa penna dihtah ahsi le khathem ho banga hi, inei gou jouse le ilungthim pumpi jouse a Christa hi ahina bang tah a iphondoh thei uva, kipan tah a iphondoh thei uva ahile, tunia tahsa lama kikhutna loupi tah tah nei ho sanga, nang le kei Pathen in ikikhutna sang joh ding ti kasei doh nom na. Hichu tunia Pakaiyin nang le kei Adventist te ikounau chu ahi. Hichu nasatah in pan la hite uvin. Tahsa lama kijem a, tahsa lam mitvetna hoise sua, Kuhingpu Lemlingin vang, Bible in imacha seina um pon ahi. Na, tunia hi, ilungsung jem hoi jo ding le, ilungsunga kikhutna nei hoi jo dinga, Pakaiyin, ahsi le khathem ho khonung jui dinga eikou ahi ti hi, tunia phat chomcha kasei doh nom e, Pathen in ibonchauvin phatthei boh peh tauhen.